Mũnini wa ndongoi ya kyama kya ODM, Abdul Swamad Sharif Nassir, nĩwaĩkĩĩthya kana kyama kĩĩ kĩikala kĩkwatene, aithingĩlĩĩla kana mũaanĩko ũla umbũkĩte ndwaĩlĩte kũkonanw'a na kyama kĩĩ. O na ĩvindanĩ yĩĩ, ngalĩko ĩla ĩtongoew'e nĩ Seneta Edwin Sifuna ya Linda Mwananchi ĩvangĩte kũtwaĩĩsya ndambũka syayo ngalĩkonĩ ya kĩsoanĩ ĩtina wa mwai mũtheu wa Ramadhan. Kyama kĩĩ kya ODM, na kĩla kĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda ya myaka 20, kĩwetwa ta kĩendee kwĩsĩla ĩvinda yũmũ ĩtina wa mwambĩlĩĩlya wakyo mũtũtia Raila Odinga kũtiwa nĩ thayũ, na kĩla yu kĩaanĩkĩte ngalĩko ilĩ, ĩmwe ĩla ya Linda Ground ĩtongoew'e nĩ Oburu Oginga, na ĩla ya Linda Mwananchi ĩtongoew'e nĩ Edwin Sifuna. Angelina Musee ena maũvoo. Kwĩanana na mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya ODM na ũla nĩ ngavana kauntinĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩ kana vaiĩ na mũaanĩko wĩvo kyamanĩ kya ODM, eweta kana ala mevathĩte ti atongoi kana amemba ma kyama kĩu. I'm not aware of any of those two issues. I'm not aware of any factions within ODM. ODM is only one ODM. If someone else calls themselves a faction of ODM, they're not a faction. They are actually not ODM. Ũũ ũka ĩtina wa kũkũsĩwa kwa mũaanĩko kyamanĩ kĩĩ vala vethĩĩtwe ve na ũkalĩko ũla ũtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ Oburu Odinga wa Linda Ground na ũkalĩko wa seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna na Babu Owino wa Linda Mwananchi. Nassir aeleana kana vaiĩ na mũaanĩko kyamanĩ kĩĩ. Yu atongoi ma Linda Mwananchi nĩmakwĩkwatĩwa kũtwaĩĩsya ĩkomano kauntinĩ ya Mombasa kyumwanĩ kyũkĩte, vala Nassir waweta kana nĩ athokya ĩndĩ maikaete ithokoo syoo vaa kauntinĩ ya Mombasa. Everyone is welcome. I'm only going to request ya kuwa waache because we know hizo tear gas ni zao. Ningeomba tu waache tear gas zao Kitengela, wasikuje nazo Mombasa. Hapa ni mji wa amani, kila mmoja aje aongee vile anataka kuongea, aende zake, atuachie mji wetu na amani. Ĩngĩ Nassir nĩwaleana na nzeke sya kana ve na ngusanĩsyo katĩ wa kyama kya UDA na ODM. Aiweta kana nĩmakwĩkwatĩwa kũtwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya mĩtũkĩ na kyama kĩu kya UDA na kwĩtĩkĩlana maũndũ kauta ma kĩũteti. I actually don't see any tension at all. It's a rivalry between, ni mambo ya kifriendly friendly tu. Yeah. And besides, unajua ile kitu ambayo kwamba tunazungumza ni kwa baada ya ODM delegates ikimalizika hii end of the month, kutakuwa na ODM delegates conference. It'll now give a basis in which we are going to be able to engage UDA. How are we going to engage UDA? What is the format? Wao watafanya nini, sisi tuweze kufanya nini? But for now, there's the only intent until after the delegates conference, then we will be able to agree on a way forward. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.